Ndare tianye. Where are you? Waya. Kigala kuberika yenu. Yakandate. Helele. Dadwaga. Andate. Yega ke re di shabere nto ke na o tsona. Yakandate. Baahi ba malapa a fapakaneng a Eskom terateng ha mosuwe Kuti ba hlaloswa ba kene sepetlele ha ba bang ba ile ba lokollwa ka morao kgakgathwa ke monna wa motse oo a ba belaela boloing. Tabela boloi ya ehle ya sa tlamoriti banloya hai khona mongadi le beko makgetha wa Eskom ha mosuwe Kuti o re bone masisa pelo ho batho ba tshwereng seteke Afrika Borwa ba bolawang ke tlala ho ba bang ba seng ba bile ba bonahala ba na le lefu la kelello. Baba se bile ba bana le fula kelello ntate jwale ka nnete jwale he ka lehlakoreng le leng mosadi wa ha Lekele ha Mphutla Makgotso Leshwati o re morena o gagathile molekane wa hae ka molamu a ba kena kokelong a mo tsekisa patsi ka la bosupa la beke e fetileng. Patsi tsitsi jwale mogala ke dikile o itse o tla khutla la bola ditaba ha tswa kopana ha so khutli ke itse ya motshwara la jwale mogana tshosane ha ke mo fumane mme ka nete le hlakogela ya ka le thabela haholo. Moahlodi Marie Pollo Makgetha o ntshitse taelo ya ho tshwarwa ha Tseko Mosina wa Mafeteng ha Motlere ya nyamelletseng lekgotla le phahameng la nahena a siya nyewe ka lehare ka lapeng la beke ha hla itlisa ntate a se ka ba etsa taba tsena ka Tseko ha khutla ntate ha khutla ha na ka ba le Melami ho ba bana la jwa siya batho Melami ho ba shi hele ye re di kala Kuti wa bona ke ka tla le tsona ba la ka tla re qetella masego mo na o thabe tho so le fifetse jolo ka mo baba le koko ai tsa koko tsena le tsona ai ho lokile ba bele motho wa Afrika FM ga o le tjena he ke tle ke tswele mona ke bona hore na ke kala Kuti ba tla re theola Kuti bona ga be re tlo di ya di bona mase umu kya Mashopo ha ke mona le kgale e bile ho ke lo
etse monna boledi o etsala tlo ka tsona mo jana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e butla ka kang e bo go tse kang leketeng ne mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang go akosisa merero ya matlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka nnete ipapisitse le lentswe la godimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebekeng tsotlhe tsa disolo metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hula kgwedi kereke sekolo mokga kapa boitshukudu ba gago jala ke ba fumana jwang Tshwara jwalo. dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Ba bole motho Africa FM ke khutlile mohaleng kwano re se re ntse re na le ntate le beko Makgetha ntate Makgetha ga wa mohela ka nnete le wena phutsalatsong ya hao ka jeno ntate re utlwile hle ono ile wa ka wa hlaka ngayane boka ka seteke ka kwana jwale ya ba o tla pele ya hae se thongkgeile ke se o se boneng ka ba Sotho ba se ba ke seno ba tshwerweng ka la bobedi la kgwedi ya bone ila ka re ke tshelela mosemane ba ke se itang khomoshia yana e ne le hore ba a ke fitla mo ga fitla masole ya le teng mo keng ne ke tsama le mora wa ka ba le modi le shome le metseng yana jwale ha re fitla ba le ke mo ka ne ba re bitsa re ne re ka le Sotho ba le ka ntlane ba re bitsa ka kgopolo hore ka la maobane ne dila ka feta ba etsa ntho tshwanang ba re bitsa ka iphetela ka nnete o ga bo go tsaya le wa tlampeng ke yana oho ebe ka nnete re a tshela re ya go bona ha re fitla go bona ka nnete ba ile ba bontsha ha ba re tshwara ne re se mo ja gona ne re le batho ba ka bang leshome le metso e tsheletseng yana ka nnete ba re laishile koloing ya ma-security ya mono balebedi ba nokeng moo ba ntse ba tsamaya moo re ile ra tea go kwallwa re le batho ba bararo ke le nna wa ntate le bomme ba babedi tšhe ba kwallwa mo re mo ba kwallwang ka kwallwa ka mo ke kwallwang ntho e bohloko e kile ka e fumana mono ntate ke file go na le Basotho ke a fola sebakeng seno sa polomiki ke le Basotho ba ka bang 7 ka moo ba supileng ka di kopa tshwarelo ke ba fumana mono ka nnete ke fumana gore ke batho ba hantle ba re a fitlha mona re tswa sebakeng se bitswang Bekastofo Basotho ba bang ba gona teng batho ba naga eno ka nako eno mono le ba le babedi fela e le ke ithuta boemo ba mono ka nnete re a dula re a qoqa re a tsebana ke ba kuthing ke ba maseng re itsene re le bangata ntho e ile ya mmakatsa ntate goseng ha re fetwa ke bone re fua kotara ya bogobe ke tsena kotara ke tla eno kana se hao sengwathana yana ka terenkinyana e sa tla lebekerenyana le na le nowang tie ka lona e ba ka nnete ke a botsa ke dilo tsa letsatsi je ba ga ntate ke dilo tsa letsatsi tsena di feletse di le mono a o ile ka nako e se la o yeletse sa go bana e ne le o se ne di ka go bana ke amagwa jwale ka nako go se wa e potsa ka re na ha o so ile tseno e se le a o tla di bona pe o se sana ka nako e tshwanang o tla bona tse ding hape man di o di ya se o tla bona tse ding hape man yana empa re ke potlakele mo ile ka bona bohloko bo boholo teng a re ntse re le sebakeng se ne be re boetse re nkua hape re iswa sebakeng seo sa Bekastofo ke hona mo ke ka fihla ka bona dintho tse bohloko ka dile se theileng ka terampaleng gobane ha ke fihla moo ne ke fumane batho ba fetang mohlomong ka ga fele le nngwe kapa ka ga sebaka sa ba tshwaruwa mo ba kwaletsweng se lekanyeditsweng batho ba ka bang 36 ke fumane le lekgolo le nang le bone go qhwabellana ka go fela ka moo re qhwabellane ka go fela moo monna a tsamaya maoto a monna e mongwe a go banna
empa ntho e kgolo ke ya ka bona mo ne le yona ile ya mpha bohloko ke la ka utlwa bohloko ka mona Basotho ba mo ba tshwaretsweng dipasa ntle le ba ditlolo tsa molao tse ikgethileng ba bangata ka ga sele ke ne ke le ka go yona e le 40 a Basotho ba tshwaretsweng dipasa bao kaofela ba ntse ba sa khotla ba khutla ba sa khotla ba khutla o fitla le khotleng mane steke ha ona ntho e buang ha o kena monyako ba o sheba fela ba re o tla ka letsatsi le itseng yana e ba jwale bothata bo itja ka bo bona holo ke bokudi ba Basotho mono ba ikatsana le bana ha tse ntse di ba teng la mono dijo ke ntho e siko ntate Rambaleng ha hona dijo hoseng ho bua dilai tse pedi dilai ha e sa le sengwatsana sana ke re bule ka sengwatsana pedi yana mona se di bua ka dilai tse pedi tsa bo bona bo seuang le benkeleng mane ba motšhini bona o seuang ka motšhini ebe ho ntshwa dintho tse pedi mono ke sego sa o seng sa batho bano ebe motsiare ke kgabanyane no ngwa tsampa ka yona ha e tlatso lo tlatsa ke sego sa motsea gono go tshwana le mantsiwa ke mfeno ha hona le tloleluang ha bana dintho tse hlapang boholo ba batho ba mono ntate se bile bana le bothata ba kelello ke le mono be ke tsileng la botlano ho tsile batho ba ka ba marago ba Lesotho ba iswa kokelong bana le bothata ba kelello be leng Basotho be ke goditele go ke Basotho bona mo ke banna ba kapa ke basadi ba etseletsweng ke ntwe ke banna boholo ke banna mo basadi ba teng ke tsa ke kena go bona fela boholo ba batho ba ba tshwarwa ba mo ke banna yana thage ka basadi ile ka go bohloko haholo ntate go na le mme ya tshwego mono ke la boraro be ke ftileng ho ja ba ga kokota ga tsala ga tsa go mapolesa atle mme no a kula e sale a kwallwa ka mono a go betse ka mono a na le bothata bono ka ne tu ja ba di ba ga ona de ba ga e ka di fili bona ke se sa polemi o se na ba tswa ba monjile ba mo isana ke ha ba khutla ba fitla ba mo kwalla ona ka mono a ntsa na le bothata bono o ke sa tseng o fitla ona jwa lona o feletse ga e nngwe a be botlong o no bile ona le mme wa mogachane gona ka mono yo ntse bona go mme no o sa kgathetse ho a ka nna lokolwane ne fela o kwaletse ka sebakeng seno ha hlokomele ye mongwe wa bobedi le mme a nang le lefu la tswekere le yena ka mogotshwana o kwaletswe ka mono o beuwe ka mono wena o le kudile wa bolokolo wa ka ntate Rambaleng ebile mogabagaba o ke sa tsebeng ha ke tsebe nang ka e hlalosa jwang gobane ha ke tloa ma ke fita mono ke ile go tla makgetlo a mahlano nna ntse ke kgutliswa fela la pele lekgetlo la bone ke la ka fela wa ke lokolotswe ke tsamaye ya se ke tswile ke le ka ntle mapolesa a tlang la ka jaga o bona le tabene e se jwalo khutlela morao ya ba ka nnete ke a mo khutlela ka ratlong kwa teate maobane e leng ka la pele la bekena ke ile go tla hantle ke tseba ba haeso ba tlo mpatalla ba tlo le fella ke ka kena ka kgotla nakonyana wa ke tsamaye ke tla bitswa hape kgetlo lena le leng a ke kgutla ka nnete ke bone motlhotisi a tsheya toloko e tsheya magistrata a tsheya qetello ya bona ba itse go nna ba re nyewe ya gago e kgaduwe tsamaya jwale batho bano ba tlo mpona ke ba botsisa selo tswa gona le patetse jwa mare ya re patetse 3,000 ha e tla ba ke mona o tsamaile lokolotso ka mantswe a na le a mang ke lokolotso ka taba 3,000 fela e ile ya ntshosa ya mmakatsa ke a ga e qeta mono batho ba ba lokololwa mono ba patallwa ga re sebedisa le ntse ho lefa le hae ka mono le ya banka le lo ba boloka beke tse pedi tse tharo ntse ba posetse Lesotho empa nna go lokolwa ka ke tsa go lokolwa o itse fela tsamao ya kilomitulong ka dintho o tsamao ye Lesotho ke botsitse gona ga ke sa fuira sete ke sa fuile to go ke tsamaiwa a re wena tsamao ke le polomiti fela mapolesa a tla go fa dintho o tshele ya hae mo Lesotho ke yona tsela ke tlileng ka yona bana ke ditaba tse bodutwa kaka jwale Basotho ba re taba e ya go tshela fela jalo ka wena ke eng go ba le sa tsene mo nepaetseng le ke ditokomane tse hlokahalang ya ntate o bua taba bohlokwa Basotho bana boholo ba Basotho ba tshwereng nna e ha ke na tokomaneng o wa gobane
baholo be ke ba boholo ba batho a re hle re eme wena mo ha ona yona ke tokomane eno a ke nagana ka lebaka la hobane o tloisa le ya go laela ke lona tsa tsene na e fumane go sa lo etsa kopo ke sa le ke etsa kopo ntate ke a gola jwale ke kgwedi ya botshelele na e fumane da ha re he ba bang utlwile ka bothata ke ba bang bana ba na le tsona di teng matsong ba bang di ntse di le hantle fela bothata ke ba hore ha ba tshela ka mane ba fuwa matsatsi a 30 ha ba fihla mosebetsing ba ya hole bo kapa bo kae ha ba kgone gore ba tle kgwedi le kgwedi ba tle ba tlo lisa ditokomane ke bua tjenana hobane ba bang ba neletsana ka tsona go tloa mane di tlo tla di lokiswa mona steke ne mona tele ke bua tjena go na le motho ya ka ga Tshangane mane Burgersdorp a nangile dipasa tsa Basotho a go tlo ba thusa go di lokisa mona di mo kentse bothateng ha ke bua tjenana jale o re o le tola la matjhabeng ka pole la ditaba tsa le hae le la matjhabeng ba ke ba mamela taba ena go Basotho ba tsietsi mane steke haholo ntate ha ke ba ele hloko Basotho bana ba steke ntate la mbaleng ke bua ntena ke bone ntho bohloko e bohloko ka ho feta ntate la mbaleng ha o kena ka ga Selemane Polomiti o kena ka ga Selemane Burgersdorp dintate na ka re mphetetsweng ka mmabomo ka moo hlabane ke engwe ya dintho tse ke bona di keng le batho kelelong ya basantsane ke qala go bona motho bophelong a ingwaya a rata boema maqeba e kang tsa sewa ka dipa ntate go ke ke nga bua ka lebitso la hae ke ntate ya sa le moholo kwa hona mona mo ke phelang teng ao tsinyane mo o senyele mmele o ngata ke dintlha tse ka moo o ingwa bosibu le motshego ho kelelwa e bileng le o sentse bua la sala ke oe ha modimo ka mpa e ka ntate wa lokolo wa mo ho latela bophelo bo ke bona sa le bona ka moo ka nnete mna ha rona letona ba rona ha re ile na ne ka go tselang baleng ntho a ne mane bohloko bo tshabeyang gore kapo ba batla go fuma ho ngwana setopo kapo ditopo tsa Basotho gobana go wa sheba bothata bo boholo nda tselang baleng ke taba dipasa fela ene Basotho ba no ba mono ba ka tla go ba la ba go etsa ditopo bothata bo boholo ke taba dipasa fela ha ona le bothata bo etsa go Basotho ba ne ba pheleng teng o tseba ba ka twa ba ka le shano re na le thaselo le re batlang go e ganna ka taba ena o ka reng ntate dipolelo tsa batho di ka re ke dithaselo empa nna ke bua ntho e ke bone nda e fihla mo go andela teng ka mona ke bone ntho eno ka mahlo a mabedi go na le batho beo ba bang ba bona go mo botsa go tshwere ne motho ke tshwere kgweding ya lesome le motho o mongwe ke tshwere kgweding ya lesome o tshwaretse ke tshwaretse otonyewa ya bua ha e bue ntse ke kgutliswa fela ba bang ke bua ke ba bang ba rekisa dieta ba rekisetsa gore bonyane motho ena mo rekisitseng dieta a mmalle matsatsi a mo fe selae sa bogobe letsatsi le letsatsi dikela matsatsi a na kwalwa ha ba na diaparo ha ba na pompompota yo gole mo a semonkong a re ha ke tsebile ha ba hae so ba tseba gore ke mona ke qeta kgwedi ya botshelela ka lebaka la pasa fela Basotho ba tsietsing seteke Basotho ba tsietsing seteke ka nnete letona la mathabeng ha le ke le fela le o tlolle matlo ke rata gore le kane gona koloniki mona mo babenyeng teng gona mona mosanyana mo le ke le tale number 2 letona la mathabeng ha le ke letse ka matla gore le bona gore le kenana le motho wa South Africa Basotho ba lokolwe ba phele le batho ba jalo ka batho ba inate di go na le batho ba bo Pakistan mane le ne ke na le bona ba atlolwa di 1500 sekete le magolo a mahlano le magolo a mahlano empa Basotho ba atlolwa dikete tse tharo ntate dikete tse tharo le magolo a mahlano ke tsa tlholo ya Basotho mane hai ga le bua ntate ha le mona ba hlake leseding e se ka ba mametse ba tseba go thusetsa ntate le ba samamela ba etsetse mogodi Basotho ba tsietsi mane a ke re ba ke bone ka mahlo a ka mane ba ba dinta tse ka di hasuwe mo ha o fita mo ke dinta ke di tsitsidi ore ha o tsama mo le o tsama fa se mona wa di bona dinta ke tsena go botsena di fita di leng ja o e phutulla e tletse madinyane ya dinta tsa le go nda ramba le ya ke tsena nka e salosa lwa bohloko bo ke bo boneng mo ga le kwanda ka nda doa ke ditaba mmamedi he tse ntseng di etsala ka re ho dipakeng tsa naha ya Lesotho le Afrika Borwa ka mane ka steke Polomiti ditaba ke tsiwe Basotho ba tsietsing dinta o to motho ingwa ya gore fela ta boele tla e ga feta le ntleng e nngwe
Ditlhoko tsa ba lelapa la gago ke kamoko go sagi Indian e bapatswang mo Africa FM dikgwebong tse nnye tsa gabo diphomphethe tse fumanegang motho ka botlhe o ka letsetsa 6402 le 5 e nne go mongga ditšhitšanyane diane ke bua ka sephomphethe ka sebele. Batho bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka kwetla e matla haholo ho alafa mafu a seng a o tsieditse e hlwekisa madi e a sevisa le lona batswetsi bobothwana moriana o ntshang le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola hape e thusa kgahlano le letsejana motjheso ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa kapa o etse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 212. ba mo motla mo Africa FM ga o le tsena re tlobisa le ntate damana go tlile go mo re kutinga bosuwe ba iba mono ba ile ba kena sepetlele ka morago motho ana le bothata ba hloho kapa ba le fula hloho jwale a ba togotse mono lo ba gagatha mo ndale damane ya wa mo ya rena pitsela tsonya mo Africa ka je ba ntse ba le sepetlele kapa ba se ba le kurile ha bua Sotho re tsa bua mona ya ntate ho etsa tse bua ga batho ba batla ba supile mmatla kena ngake ya fika mhlangana udwa ngeramnemiwa abantu wasemba nanje bayikhathwa kathu sengizema wala fika ya fika mama zaita sasa sola kathu are hello wasa khakha akhata wane bana wala le mmele ba mali abana bana bakalala emo tsfade mona isipili la maprito mona atene mo ba tuwe so mona msadi moleno azela ya mona la pe amo ba dire so mona amo bile le spa wala ya go ya swaka ke dire masa ke ditho tsa lelapa le le lentse tse gagathueng la pani wa ngona aha ke yona le la ka ka game bana ba bararo ile ke ba ba be le mabo ka mula ya mula la pala mu be o ga ga tsweng tswale mo ya be mo lu be o tswa ke ya be Eric uma tuwe so mona ke na ramemwa aba mo ati wa mono ya na yo pote ga mane go tswa ke ka pote abika khakhatha msali no tswa ile ima tikiso ga mo le ba la khakhatha da de je mo ai da de no ni ya khakhatha ni ai popala ya pi ni te ha re ka le mo o ka e monna yo wa gagata bo mang a tsamaile kae fana ona le bothata ba hloka pa ke taba go fela go ba moloya o phela hantle hana nnete wala o ipapanise kelello ya maboko ha sebedise dithethefatsi jwale ha ke tsebe hantle hana msoma matekano a sebedisa dithethefatsi tsena ba ke tsona ba di tsebang bana bona ba manje ha ba kgaotse matekano le ntho tsa ke tsela motho kelello yanda jwale ke nagana hore ya matla jwa ga di mabotse bona tjaka tjaka hantle jwale ke batla go bolela ntate ka mpaleng jale na ho butsinyewe
uwa usasa nyeuni uwa usasa jwale bana batho ba motse ba ne ba le kae go thibela ga ntho tse di etsala jwale batho ba motsengwana e ba eleng a thibella lapa lena la gagata monna ene wa na nna thusetsa bana ba ka o gagata ka monna enwa ka molamo wa phedi ga gaula le hantle fa a tlile mo beya golo ka molamo ya ka gona motho a la mo atamela jo thiba motho a ele wa gagata jwale batlhankana ba mona ba shota haholo ga gona batho na jwale le tshireletsegile nate molo jwale motho eo ke lekgetlo la pele a etsa taba e la o ka mo tlwaela ka lebitso o ne ga se lekgetlo la pele jwale go bonang ba mo entseng gore a bona gore ba loya gore ba mo entseng gore a bona gore ba loya Vale, amo ntsena o bolea plano ya etsa jwang o bona a le dimitura jwalo ka le ke ba mtha a pata motho o saka hore le ke ba dile ya ra bontsha ona motheo a ntse wa lo o ya ha mtha ya etsa jwang vale o le ntse ba ka kana o sa sa ona taba ya ka o na ngodisa a mtse mapotse go re tselo kuma ntwa le tsatsi go lokile ntate re tla utlwa o se sane go na le tsamaile jwang kgotso ntate ba bone motho wa maaforika fm ga o le jalo re tswele mona re tlhe re rekise bophelo bo tatile le di-transaction tsa gago di tlameya go potlaka jalo fela ntate ska ba wa ntšhita tšhintšhena ya shota kapa ga o tse go balana brother bolamazaza sestere tšhelete ena ga e šote ebile bona go file ngata tsisa okay mogatu fa o ntse o phusha gasele ya gago ka cash empa o ka etsa tsotlhe ka eco cash wa patala di-bills school fees wa reka airtime wa romela kapa amoela tšhelete go tswa ka ntle le ka gare ona mo le standard lesotho bank jalo jalo all from the palm of your hand. It's not just easy, it's the future of hassle-free transactions. Gopola he, skipper cash, rely on eco cash, nolofatsa bophelo ba gago. Let's star 199 hash kapa romela whatsapp ho 66 bakeng sa ditlhakisetso. O ka ba downloada eco cash app hona jwale. Econet, inspired to change your world. Mohuo wa selemo sena wa letsatsi la lefatshe la lefuba ke mmogo re ka fedisa lefuba. Lefuba ga le kgethe le ama bana le batho ba bagolo. Tseba matshwao a lefuba jalo ka go gohlela, go theoga mmeleng, go fofulela bosiu, motjheso o mongata, mme baneng go kenyeletsa le ditshwelesa, go se bapala gantle kapa go se hole gantle. Haeba o na le le leng la matshwao ana, o sa tsotele hore na le ka dileng, etela setsing sa bophelo go hlahlobela lefuba mahala. O ka thibela lefuba ka go enta masea a qetang ho hlaha esita le a ka tlase ho selemo ka ente ya tlhaho e thibelang lefuba. Haeba o phela le mokudi wa lefuba, etsa bonnete ba hore o hlahlodelwa lefuba. Bana ba dilemo di tlase ho 15 ba ka fumana pidisi e thibelang lefuba le ha ba sena matshwao. Ha ba na le nalane ya ho kopana le mokudi wa lefuba, hopola hore lefuba le ka thibelwa ebile le a phekoleha. Molaetsa ona o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya ACTAF ka thuso ya PEPFAR. ba bone motho wa maaforika fm re ya papatsong e nngwe pele re fetela ka go eno he ntshagela ganyane fela ngwamedi mona ke bona ntho ena ka inyamelela kae re ke bona mamedi
hanyane fela mmamedi oho ke ena e ka re jwale e nepaetse ka jeno naha ya Lesotho ntshwarelanyana fela mmamedi mona ka jeno naha ya Lesotho e una molemo wa melao e thehilweng ke Morena Moshweshwe wa pele dilemong tse 200 tse fetileng. Motlotlehi senate le matona ba sebedisana mmoho le parlamente ho tshohla ditaba tsa naha le ho etsa melao e thusang le ho sireletsa setjhaba nakong ya ditlolo tsa molao. Le ha ho le jwalo, ana wa tseba hore o na le tokelo ya ho kgetha hore na ebe mang ya kenang parlamenteng. Ho tseba haholwanyane kena kanaleng ya WhatsApp ya European Union Youth Justice Guest ho 5 4 5 7 mme o hape meputso e tlamatsehang ya beke le beke ka ba dipotso tsa rona tse ikgethileng. Kenela letsholo la #JusticeForAll toka molemong wa bohle la mokgatlo wa dinaha tse kopaneng tsa Europe. Mme ba fumaneha neng kapa neng nomorong ya WhatsApp ya 5 4 5 7 ke re ke fetela ka engwe he re tsebe ya go nka taba engwe mabele mo tla Africa FM maleng kwana re se re ntse re na le Mmakgotso ke ke go utlwa gona molekano wa hae o gagathwa ka molamu ke morena a be a kene kokelo e le ha o etsala Mmakgotso molekano wa o ntse le kokelong kapa o se a le teng hae o gagathwe neng ho thole metse kae ha holo banna we ka banya wa ntsa le kokelo le ka jeno ho itse le metse ha holo mpeng monana ka rona gagata mpeng mona jale madi a tsene ka hare ho mpaka mona ebile o entse o tla go senteng mono go tsona madi a la ka hare le matshelo o etsa etseng a monna ha wa tla qetella jwale a sa le boemong bo ho ya tsa gore ka nako nngwe ebe utlwa yena monna ka a ntsa a polella gore morumo o go phela gona mona le gope go na le batho ba ga ke se na eng ka bolela lebitso la company ke a naha kapo ke a manga yona ke a yena ya motlakase ke a naha tswela pele jwale ba nentse ba koma difate a njeta gore ba ntse ba koma difate jana o bone batho ba ntse ba nka pasi ka monono ka mogolo jale le yena itse ha ba se ba fomelela go fitlhela pela mo re dulang teng ya ba wa ya le tshaba se sengwe se gaufi le nna se ba nka pasi ka moo ya ba ka nnete ya ba batho ba nono ba bisa ke re ga bo kutsana mo lekano a o ile a nka patsi e leng tse sa gwa ke bana ba motlakase hore mohlomong e tloe pela thepa ya bona ya ba morena ha kgotsofalle taba eng ya ba ha kusa mapoliseng wa ntsetsa hore itse pasi o phethetse ha magae ka nnete ke ne le la tsatsi la bone ya ba la botlhano monna ka o seng o nka pasi
isa ha morena o na sa enka ka fela fela e o ne so se e fokola ja go ne ka ba di tsaya ke se di ka ba di thao aba se sa re e bile ki o di se mo ke bile so re e mo e se ke tla e ka ka ba se ka tamala mo tswe go ba go na le se ga mo se mola ke sa e fu ma le ke le tsala ke kana te aba o ile le se aba futa ha futa ke mona mo lo re ka do le se masuna ma ka go ka mo ga go tsuba la le ke la pe se handa ntle mo le ga lwa ke mara pe ngama le ska hlalosa eno ha re ya mona me motho a gagathueng ya ba ke mona mo ke sentu ka ke sa mane ke teng wa isana ga se ja re mo le kana a ke kana ma le ke lo tsaba ke mana a ga tsie a go le tsa tsa mo no a o tsela a go a re ya o mo ke phama ke ma thara se tsa a ke dira ke mana e se ya se ya ha go ke batla ke mo botsa gore na ke mama o gagathile o la re ke morena o feta go gagathona jale ke go le ka tsunta mo a re o la kena a tsang gagatha ha ke tsa tsamaya a re na go bane ke tsa itapa ke a e tsa o fela ke le tsa khathala matala ke di tsa ga isa ni ka ne ke ba tsa koloi re mo tsa itsa mo no ngakeng o ile ngakeng he na mogala di le batla go kopana le ena gore utlwa gona jwale o gagathetse molekano wa gago anta ke le ka ya ka le ka ile la mo tsebelo anta te a tsore ke konta ka la go tsale le mo bosigo ga e sa le tshepong e se le sepetleleng sa segopotso sa mofumadi mamaga anta ya ba ke a go mo rena ka le ke re ntate molekano wa ka o tla ke mo tlhalosetso yo ka go tlhalosetse ke re jwale kutlwa a re ko wena a mo gagathile morena o la a etsanetse ga seng a re o tlameya ha ke re mo tloela ka tafele a tla tsebe go bolela gona gante ke mama mo gagathile ga seng ya ba ka nnete ke a sepetlele ga ke lo mo bona ga ke fitlha ke fumana sapetse gagolo ga nka baka fitlha ke re morena o gana o itse ke morena o sa fileng ke itse motho a modimo a go moketse nnete gantle go etsaetselang gore e re o tee ngwana jale ke yaba yena o antsetsa jalo ka a nang lesitse pele a re ke le ka utlwa mosago kota nna ne ke nagana gore ke wena itse ga ke bula yaba go kena morena a gagatha sabe ke re morena o itsetsa go yana o itse ga se ena a re a ekanesitse ke mono nako e telele morena ke a mo tseba nke se ka ba ka mo eseletsa go lokile he na ditaba tse le se le di tlaletse sepolesa ntate ke le kaya ke lo di tlalela seponesa ka nnete sabe se ntsetsa gore ka gona ka mono ka sepetlele go na le maponesa a mangwe a sebetsanang le taba tse kareng tseno ke bona ba tla fa mokudi medical foromo ya go bona ngaka foromo ya go bona ngaka gore ngaka a e tlatse goba gona jale ga ba ka mpha foromo eno ka nako ngwe ka nna qetelela e latlheile empa e tlhokala gore ga e keta go tlatsa ebe e fiwa monga yona yena a ye le yona mapoliseng mo na lo dula neo na o ile wa ka ya go morena a ka godimo go eo a eka nnete ga ke sone molato goba ga ke so ke ne ke sa nagane gore ke tshwanela gore ke ye go mme jwale a re o lokile ha re tle re lebelle go utlwa molekano wa gago a tswile gore na ditaba tsena di tla tsamaya jwang re tle re tsamaya le wena o fitlheletse pheletsong ya tsona kgotsa mme mamadi ditabeng tsena re ne re lekelebe re bua le yena morena Mphutlane jwale o ile ga gabela kwela ditaba go kopana go tla gutla empa ntse a se gutli
gona jwale re ntse re tlhophisetsa lenaneo lena re ile ga le ka o mo letsetsa jwale mohala wa hae o ne o sa fumanehe mme le hako la ditaba le ntse le lebeletse gore le utlwa gona o reng mme le bohle ba ikarabellang ba se ba ntse ba utlwa na le teng tlole le lengao na le teng tlole le ngao ba mo le botsa Afrika fa mo re tle re ngenda te tianya mo na le tianya pa tsi bana ga ba ga ditaba ga tsa ba ke di ge mo dina le mata fela na bana ditaba ka ditaba o mo fumana le ngao bona le mo kuwa le phele ya to goditsweng ke mapolesa na a parantse kgwadi so ba matshola ikgethang bona pela mafafa ya ba eno ya mane mapoleseng a bohareng sentera o lo kopa foromo e ya ngakeng a e fu ha go tla sala emisha ka ntlo fitse tsona jwa vale ya mo fantla le o re a mane pitso ground se ba ka seno sa mafafa si ka gabella pitso ground o tloa kwana ka bo ga bobedi nda vale re tla ge shebe tabena ya mapolesa a gagathang batho ha ke tsebena e tla fela ha o entse ntlela ya ba bona ba gagatha ha se tlolo ya molao empa moneno a kuthi a gagatha ditho tseno tsa malapa ke tlolo ya molao empa re tla utlwa ona pitso ground ba ile ba tseleng e yang teng ha e ba se fihlola jole re utlwa gona ho thwe fela wa opela thekeng mona motho ena go gona ba mo holofatsa go ba ile le masole teng ka tele kwala ka ba sa go itse la ke mo mang masole a la theoetse mono re tla utlwa mapolesa a tseba go etsa ntwe e ha ba motho no tho emisitse ko le ka tseleng ha fashe ya ishalo go tleng a hlolwa go feta o motogotsa ha re shaba ka le gotleng le ngao empa he mo qhubi wa hao a ke ba qhubi ba ba phele ke ba hao wa kolo ya nomoro e tharo pedi BBX o tla mo shaba o sa nna ke ma e tharo pedi BBX ha tsamaetse ha se ana tsebisano mo tseleng we bile we etsa ho nna bile o penya fono ya go moshela go ba betsela na o ka tseleng ha o tsamaya ka lebele ka tlase o mashume a mane ya tsiletse ke tla she empa ha o mo bolella e tsa etsa jwa wa bana ba ba na lo shwa ba bana o sitetse mang o sebeletse gore motho ya mo le mongwe mo nke a tshwana le mongwe ha re yenda tere ye go utlwa motho o sia le go tlamela me ho ba ho etsa la bana monna o ma de nya go ja ka polao ya motho ka setsogo o nyamele go go tla a le bohareng ba nyewe le ka nnete le go le tsa mo go kwa tala tela le kena mo a tshidi ma diepolo ma kaka ona ile a tsara pele ka nyewe no di orenta o se emba ka ma le tsa motho a re ndate ya ba mokushwa ha sa bona o so bona mokushwa le mo ne li wa mokushwa ema ila ga ha de mo mokushwa na bi de ale mona teng e no go tla ntsha telo gore monna ya go tswa mo ile ntabo mo sena o ma se ke mo ha mo tlele a tshwawe ka le a nyamele se go tla a ntse a ba ba jona ina se mo ale mona teng da yanda monna e ma go di mo sena o go le tswa le mo ka ke wana wa ona ha mo tlele mo no ma se ke ka pola ya se go ya o ditella e mo ntimele mo kele lefu ka
ipalo mo khakhatsa ka molao le sapo ke ka halonga le sa putjani ya zile mo sa di ke di ni le khumele le ke shipile ntate banna khala ka kame ke ba le ntsa a fule be ile ma mo mo le na bantu ba le be ile bantu ba le go tle yo ka le go le la ese ba e ile ma ka le go ka ile ha sa le yo le ka yeno a ka ga go bua ka na ma teng ile mo thata ile yo a te di go ntsa o se ka yeno ne wa sa la ke ntate ise tla kena ka phato ya se mo sona tsena ha ne bo re se batla monelo ra e se mmagela go ka Wale mweli ana le mala fela ga ka moletsetsa motho mme ohle ma bona nga tshwarwe bana na lo tla hlola fuwa beili bana ke tseke tsa mare mo ke neng tseke tsa madeng le go temora mapolesa nkusitseng e wenya ka la mapolesa kale motho mo ga dia o fihla ba ga o batla o hlodile ka mane mo tla fihla kana ira e sa la go la ka fala o tla qetelwa ga se ga ba di ba bang e bontso ge eng thosa le go mo da si ta o ikisa o tla iso kre na ona le tla le e nngwe ha goloko e yanda banna bano ba go sa mo ba ne ba tseletse ka palo ntate e yanda nya tena ye we ni tebile balabano a ditse mo go mo a de toka ane go tla le family ya go banna bano ba ile ba bolaya go no malegoa maseka le go no matlhokomelo poto mo le go no mampolo ke masasa ntate mme banna ba ba ra go bano ba tseletse go ba tsena le tsankaneng ka mo ga o yole e mo ba le hile ha ba bang ba ile ba timela ntate ke bua wena tsena ge ba kushwa bono ba ile go ba go pola go le bua ka banna ba tseletse ka o pele e yanda ile mkushwa nyewe nyeo ne mo na o tse tha ile poto kana go e mo na le mo di masoma ma di mo tsipile go etsa kana le mo yo ke mo ena poto Mona papa ena na lili mo di masoma ma le mo tsiletse ya no a pele yo di tha ile poto ena o ba le ile ni ena o ja wa kwa aye no di mo na poto ena a tare wa Africa he e mo nja ko mo puo yena o ke kana go e o na lili mo di masoma ma di ne ni ngwa ke monna yeno a go dile mo tsema soma a ma ditsankaneng a sa itipelle ka polao ya kusha pele ya polao ya ngunu malegoa ya bobedi ya kusha polao ya ngunu matlhokomelo ya borago ya polao ya ngunu mampurukeng kuso nyape monna no go dile mo tsema soma a bedi a sa itipelle ya bobedi ya go dile mo tsema soma a sa itipelle ya ba kuso nya ba go dile mo tsema soma ma ka itipelle Dili mo tena go la ditsentsha ba mo ka ofela sena se le monna yo tla tsama le go tshangala dile mo tsema soma ga di ka ofela a sa itipelle ntate o itse go sonya pele masome a mabedi a dilemo go sonya bobedi lesome go sonya bogago masome a mabedi ba la re ntse re kwapanya ka bophomphethe ba gona gere dilemo tse di tlameha di be masome a mahlano jwale ga go di tsamaya mmogo bolela dilemo tse lesome tsa tse di tla tsamela di jole ka osa di tshwaruang tse lesome tsa bobedi di tsamaya di jole ka osela dilemo tseno tse tharo tseno o ga kena mane tseno tse masome a mabedi a kedi
le ga wa re ta o feta o ne ke la feta tsala pele yena ka o tshwana ke tse masoma a mabedi tsa pele e be tse lesome tsa bobedi e be tse lesome tsa borago e lore yena o tlang ka dilemo tse masome a mabedi tsankaneng ga ena e mong eo kentse gobaba le yena lehoko goba lehoko yena o sena tlhokagale tate ka nnete ena o kentse pakiso lehoko yena o gatse ke dilemo tse lesome le metso e metlhano kgosong ya pele o tla gotsa dilemo tse lesome le metso e metlhano ya bobedi ya gotsetse bobedi ya borago o tla gotsa tse lesome le metso e metlhano di batile dikoso tsena ka go fela se bolelang go tlang ka fela dilemo tse lesome le metso e metlhano tsankaneng moo ka polaong tse go batho ba loya motlhaelo go ba le bogolo bano ba loya yo molao ga tse ding o ne ba tla lehumo dithipa ba bile ba fela go ipokotso tsena ba le matseba o ba bona moatlhodi ne le mammo moatlhodi bona ke moatlhodi Mountain Island tate motho ke itse mono e nga ga enda mo ba go ke ya ga ndela tsona lo phoko tate ke ena ya neng a buella sa go la mmuso jale ba timetse ga ba hlola mabitleng aye tsale le tianye aye tsale go so thwe wena mo lo mo shileng go wa hlola le motseka o tlo shile wa Khalid ga o kwa magala la nga na ritaba mo no tita ba ba bona ndade na uko na yo mang ba ku ba kana ara tita o sa ni mo ba bona ka fara yo manda mo ke ai se a isa bo paki bo feletse fela wena o fano ka matsatsi na u banda o na go mo ke dinjere mo na anda ba ba ka jwale le nga umpolelle pele go tloela ka tsa thaba re fa di nyewe tsa ya pele yana monna ra ntse nga ba tloa mafeteng a inneng se bone metsi ke a dikete tse pele shebele metsi supileng bana ke a dilemo tse selemo sa dikete tse pele mashome a mabedi jwale kana le batho ba seng ba tshwere mona ba mahlwe ba dipola tse sehlo tsa mahlwenyeng e leng gore tla tlang ka nako e telele jwalo le yona pele ikena ge botsetse ke o taba date ke o taba dale tianye wa ba lo no sa kgomela ka kwena tse o fumane ya o kae ne se kgomo o kwa zo la mule nga o bana la kgomo o lokile ba ba le tianye le ke re njale mo fela ba babedi utlwa bona ba tshwara ditlhenge fengo tsena tseo ge buileng ka tsona ka jeno la tianye bo itse dina mo tsa ke tshelela 4 ha o le topedi 5 tsaka ke tshelela 4 ha o letho tharo ha o letho